Walaupun Banjarmasin meraih predikat kota inovatif, namun pemerintah kota melalui seluruh SKPD terus melakukan inovasi pembangunan, salah satunya mensosialisasikan inovasi daerah Kota Banjarmasin tahun 2023 yang dihadiri sejumlah kepala SKPD di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin di Calamus Ballroom Rattan Inn, Jalan A. Yani Pal 5,5 Banjarmasin, baisukan Senin 27 Februari 2023. Walaupun Banjarmasin meraih predikat kota inovatif, namun pemerintah kota melalui seluruh SKPD untuk terus melakukan inovasi pembangunan, salah satunya mensosialisasikan inovasi daerah Kota Banjarmasin tahun 2023 yang dihadiri sejumlah kepala SKPD di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin di Calamus Ballroom Rattan Inn, Jalan A. Yani Pal 5,5 Banjarmasin, baisukan Senin 27 Februari 2023. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur wayah ditakuni Prima TV memadahkan, melalui sosialisasi ini maka akan semakin banyak inovasi yang dilakukan SKPD, kemudian dimasukkan ke dalam pelaporan Indeks Inovasi Daerah, sehingga kadalah salah bila Banjarmasin menjadi kota terinovatif di Indonesia. Namun nang kada kalah pentingnya adalah inovasi-inovasi tersebut bisa dilaporkan dalam pelaporan Indeks Inovasi Daerah sehingga dapat meningkatkan predikat Banjarmasin dari kota inovatif menjadi kota terinovatif dalam penilaian Innovative Government Award. Menurut Arifin Nur, inovasi dalam kegiatan pemerintah ini adalah segala bentuk pembaharuan dalam penyelenggaraan pemerintahan daerah yang berpedoman pada prinsip peningkatan efisiensi, perbaikan efektivitas, perbaikan kualitas pelayanan, kadada konflik kepentingan, berorientasi kepada kepentingan umum wan dilakukan secara terbuka, memenuhi nilai-nilai kepatutan, serta hasilnya dapat dipertanggungjawabkan. Kita lakukan inovasi daerah kita, kita sosialisasikan kepada seluruh perangkat daerah kita ya, dari seluruh SKPD, lurah, camat, dan perguruan tinggi juga ada hadir. Dan sudah dijelaskan juga bahwa inovasi itu adalah merupakan keharusan kita sebagai SKPD. Posisi inovasi itu di bagaimana mempermudah, mempernyaman, orang bisa senang. Nah, jadi apa orang berurusan bisa cepat, bisa mudah, murah, itu yang bisa dilakukan. Jadi tidak mahal. Jadi itu yang kita lakukan, inovasi. Jadi, tantangan kita bagi perangkat daerah sampai tingkat lurah itu yang kita lakukan. Sehingga nanti perlu kajian-kajian. Nah, bagaimana strategi itu? Di samping kita harus ada ilmu, ya, artinya peningkatan SDM kita perlu kita perlukan juga. Jadi melalui masing-masing dinas, nanti ada PKD itu lakukan inovasi dengan melakukan pemberdayaan untuk mengkaji hal-hal yang sifatnya bisa mendapatkan kemudahan.